Nyob zoo rau nej txhua tus, hnub no kuv muaj me ntsis sij hawm ces kuv thiaj li muaj lub zeem muag tias kuv yuav los ua daim video es qhia rau kuv cov phooj ywg, kuv ib tsoom Hmoob sawv daws txog kev noj qab haus huv es nej coj mus kawm kom pab tau nej lub neej na. Qhov teeb meem kuv yuav tham no yog txog kuv tus txiv tus mob yom, hais txog kev noj zaub mov tsis haum plab thiab tej ntawd na. Mas kuv kuj ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tau pab kuv ntsib tej teeb meem no es kuv ho mus kawm thiab mus, Vajtswv pub lub tswv yim es kuv ho ua ces kho tau kuv tus txiv tus mob yom, hais txog qhov kev noj es tsis haum plab thiab mob taub hau thiab food allergy thiab tej ntawd. Ces kuv kuj ua Vajtswv tsaug ntau heev tias nws pub kuv ntsib tej teeb meem no es kuv ho mus ntsib tag dhau tag tej ntawd yom. Ces kuv kawm tau tej yam es los tham thiab los share rau nej yom, kom nej ho pab tau nej tus kheej thiab. Mas tej yam kuv yuav share rau nej no tej thaum nej ib co nej yeej paub thiab yom, tab sis yog yus tsis mus kawm thiab yus tsis tau ntsib tej teeb meem no, yus tsis tshawb fawb txog tej no ces yus kuj tsis paub pab yus tus kheej kom txhob muaj teeb meem thiab. Ces kuv thiaj li xav tias txawm kuv paub tej yam me me xwb los yog kuv qhia rau nej yom, kuv video no kuv share rau nej, nej yuav kawm tau coj mus pab nej kov yeej nej tus mob thiab yom. So, yeah, so ua ntej kuv tham ntxiv kuv xav thov Vajtswv rau tej lus kuv yuav qhia nej no yom, kom qhia ntau los nej kawm tau thiab nej to taub thiab kom mus pab rau nej lub neej nej muaj kev muaj yeej, ok. So peb thov Vajtswv. Leej Txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej, me yaus koj tsaug koj tau pub me yaus ntsib tej teeb meem uas noj khoom ub khoom no tag tsis haum plab. Koj tau coj me yaus taug txoj hau kev mus nrhiav kev tej yam noj tej yam kev qhia uas los pab tau rau me yaus tus txiv lub plab zoo lawm, nim no tsis ntsib tej teeb meem ntawd, me yaus ua koj tsaug. Es thov koj foom koob hmoov rau cov uas mloog daim video no thiab kom lawv muaj tus mob nkeeg li hais los no los kom lawv yuav muaj yeej rau lawv lub neej thiab lawv tej neeg lawv hlub tshua muaj tej teeb meem no los lawv yuav pab tau es kom lawv sawv daws yuav noj qab nyob zoo. Es me yaus ua koj tsaug ib puas tsav yam no, me yaus thiaj li thov hauv koj tus tub Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Amen. Ok, so piav me ntsis yom mas ob lub as thiv tag los no kuv tau sau rau hauv Facebook hais txog kuv tus txiv tej mob nkeeg me ntsis ces nej ob peb tug niam tsev nej kuj tau message kuv thiab yom, nej kuj tau qhia hais tias nej tus kheej muaj tej mob li ntawd thiab lossis nej tus txiv los nej tej neeg hlub tshua nyob nej tsev neeg tej ntawd yom, kuj tau ntsib tej teeb meem es noj tag tsis haum plab es pheej mob nroo plab tag li xwb. Ces kuv thiaj li xav tias kuv ua daim video no pub rau nej yom. Mas thib tshaj plaws kuv xav tham txog ntawm kuv tus txiv tus mob tau ob peb lub xyoos tag los no. Thaum sawv ntxov wb mam ua hauj lwm sawv ntxov heev yom. Wb txhua tag kis kuv mus tsa nws tias sawv wb yuav mus ua hauj lwm txog moo lawm tej na. Mas thaum twg kuv mus tsa nws mas kuv nug tias es koj puas feel good, koj puas sleep ok tej na. Nws yeej hais rau kuv tag li tias mob nws lub plab yom, mob plab mob taub hau tsis xis neej tsis xis nyob, pheej tsam plab, pheej hnov plab kub plab ua hauj lwm hnyav pheej nkaus, noj dab tsi los tsis haum yom, nws noj ub noj no los phiv yooj yim, pheej muaj muaj allergy rau food tej ntawd na yom. Ces txhua tag kis li los kuv saib ib lub as thiv ntawd mas yeej nkaus txhua tag kis nws yeej nroo nws lub plab ntawd xwb. Ces ua tau ob peb xyoos ces kuv kuj xav tias kuv twb nws noj yam zaub no tsis haum kuv twb ua no, noj yam taum no yam qos no tsis haum kuv twb ua li no ua no hloov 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 tej no los kuv hloov npaum cas los nws yeej tab zaug muaj nws qhov mob ntawd xwb yom. Nws tsis txawv txav li no ces kuv thiaj li xav tias kuv mam thov Vajtswv pab thiab kuv mus tshawb fawb hauv internet yom thiab ua li cas noj tag pheej mob plab li no na, kuv kuj xav pab kom kho tau nws es zoo thiab yom. Ces kuv kuj tau ntsib ob tug es lawv txawj txawj nurse thiab doctor tej ntawd lawv txawj txawj ua tej zaub mov noj mus pab yus lub cev ntaj ntsug tej ntawd. Ces kuv mus nyeem lawv phau ntawv thiab kuv nyeem hauv computer online thiab ua kuv cov research tej ntawd ces Kuv thiaj pom tau tias ntshe yog nws cov plab hnyuv no yom. Nws txoj plab hnyuv mas nqus yus cov vitamin tawm los siv na, tuaj mus muaj teeb meem yom. Ces kuv thiaj li tias ok, kuv lub hom phiaj mas kuv xav muab nws hloov zaub mov mus noj coj zaub mov tshiab, kuv yuav ua ntawd ib hlis kiag yom. Es kuv xav ua li ntawd kom pab tau nws es kom thaum nws yus pab noj cov zaub mov tshiab ces yus txhob noj yus cov yus ib txwm noj noj. Ces kom lub sij hawm ntawd ces nws kho tau yus cov plab hnyuv yom. Yus kho tau yus cov plab hnyuv, yus lub plab hnyuv loj hnyuv me tej ntawd kom tag ces zoo na yom. Ces yus mam li los noj tej zaub mov yus ib txwm noj noj ntawd ces seb puas muaj teeb meem. Ces kuv npaj yom, kuv npaj kuv tej zaub mov kuv kawm ntawd los ua rau nws noj ces tsis yog nws cov zaub mov ces nws tsis xis thiab yom. Nws noj qho me ntsis nws tsis tshua noj ntau thiab ces kuv kuj yuam yuam kom noj es kom pab tau nws. Ces thaum twg yog kuv ua li ntawd rau nws noj no ces kuv nug nws tias koj noj tag koj puas mob plab tej ntawd, puas hnov mob plab li, koj niag zaum mob tsis mob li. Puas yog mas? Ces ua tshais ua su ua hmo rau noj ib as thiv kiag los nws tsis hnov mob tsis hnov nroo mob plab li na. Txhua tag kis mas kuv tsa nws mas nws tsis hnov nroo li os. Nws tias tsis hnov dab tsi li, tsis muaj food allergy li thiab. Kuv kuj xav kom nws ua ntev tiam sis tsis yog nws cov zaub mov nws tsis tshua xis ces nws tsuas ua tau ib lub as thiv ntau xwb yom. Ces qhov ntawd yeej kuv saib nkaus yeej pab tau nws kho nws tej plab hnyuv zoo thiab. Ces ib lub as thiv ntau xwb kuv tias li no nws noj tsis tau ces nws pheej poob phau rau qhov nws noj tsis tau ntau thiab yom. Ces kuv mam li rov qab ua cov zaub mov qub rau nws noj yom, mam li ua mov ua nples ua pasta ua noob taum ua zaub ua ub no rau nws noj tej ntawd. Ces nws mam li rov qab nws noj nws cov zaub mov ib txwm noj ntawd ces thaum nws mus noj nws cov zaub mov ntawd ces nws tsis mob plab, nws tsis hnov nroo es txhua tag kis mob plab li ntawd os. Ces kuv thiaj paub tias qhov no kho tau nws cov plab hnyuv zoo na yom. Ib lub as thiv ntau ntawd xwb twb kho tau nws cov plab hnyuv zoo, yog yus ua ib hlis kiag mas xyov yuav zoo npaum cas na yom. Ces nim no nws noj nws kuj tsis muaj qhov nroo nroo mob plab li ntawd yom. Yog tej yam es nws yeej noj ib txwm yeej tsis haum kiag li cov ntawd mas nws yeej tseem muaj nws thiab, tiam sis qhov es noj txhua tag kis es pluag twg los mob plab ntawd tsis muaj lawm na yom. Ok, qhov ntawd yaj ntshis mus ces kuv thiaj li ua Vajtswv tsaug kuv thiaj zoo siab ces kuv thiaj li muab sau rau Facebook hais tias yog nej leej twg muaj cov mob no ces qhia kuv, kuv qhia nej me ntsis txog kev noj haus kom pab tau nej dim nej tej mob thiab. Ces nej thiaj li tau sau ces kuv thiaj li ua daim video no yom. Mas ua ntej tshaj plaws no kuv kuj xav tham me ntsis txog yus cov plab hnyuv no kom peb muaj kev to taub yom. Thib tshaj plaws no mas peb paub tias thaum peb noj zaub mov mas peb noj ntawm qhov ncauj nqos mus rau hauv plab yom. Thaum mus txog hauv plab, hauv plab muaj ib co kuab tshuaj uas nws heev kawg nkaus yom. Nws heev kawg nkaus, nws kuj los xyaw nws tej hauj lwm hauv lub plab mas nws los xyaw tej zaub mov yus noj ntawd yom. Mas nws sib do sib do sib do kom nws lwj thiab nws mos mos tej ntawd yom. Mas cov kuab tshuaj nws los xyaw cov zaub mov peb noj ntawd mas nws muaj zog muaj hwj chim kawg nkaus, nws heev kawg nkaus, nws tua tau tej kab mob, tej phab nyaj tej kab mob nyob hauv yus cov zaub mov na, es yus qhov muag tsis pom yus noj mus yom. Nws tua tau tej ntawd kom thaum mus rau tom yus tej plab hnyuv txhob muaj teeb meem na. Mas ib qho txog kev noj haus ntawm lub plab no mas zoo li thaum koj noj haus, koj noj ib pluag twg mas koj txhob haus dej ntau ntau nrog. Zoo tshaj mas txhob haus dej nrog, tab sis yog nqhis dej ces haus ib pas xwb yom. Yog koj noj, koj pheej noj haus dej noj haus dej no ces dej mus tov cov kuab tshuaj nws los npaj koj cov zaub mov sib do es kom tua tau tej kab mob no. Dej mus tov ces nws tsis muaj, cas nws tsis heev os yom, nws hauj lwm tsis zoo a. Ces nws cov ntawd ib nyuag tsuag zog ces cov es mob plab es mob plab ulcer na yom, mob plab lawv tias mob plab kev txhab los. Cov no mas yog tus neeg ntawd nws thaum nws noj mov no nws nquab nquab haus dej ntau ntau nrog cov mov na, ces mus tua tej kab mob tej kuab tshuaj nyob hauv lub plab hauv ces nws tsis muaj kuab ces nws tua tsis tau tej kab mob ntawm yus tej zaub mov yus noj lauj tej ntawd, ces tej zaub mov tej ntawd lwj rau plab ces nws ua rau yus muaj muaj teeb meem li ntawd. Ces cov nej saib yog nej yog cov neeg nqhuab mob plab ulcer, mob plab kev txhab tej ntawd yog noj dab tsi tag plab qaub qaub plab ntsis ntsis plab kub kub no mas nej yuav tsum txhob haus dej os. Txhua txhua pluag mov mas nej txhob haus dej nrog nws thiaj li pab tau nej qhov kev mob ntawd na. Yog nej nqhis deb no ces nej noj mov tag 1 xuab moos rau 2 xuab moos tej ntawd ces nej mam li haus dej ntau npaum cas nyob ntawm nej nyiam los yeej tau. Txog qhov ntawd yog lub plab mas thaum zaub mov nws sib do sib do nws muaj ntsis lwj nyob rau lub plab hauv mas nws tawm yom, nws tawm mus rau ntawm yus txoj hnyuv me na, the small intestine, tawm mus rau ntawm yus txoj hnyuv me ces txoj hnyuv me no mas peb qhov muag peb tsis pom tiam sis nws ntev ntev heev yom. Ib tug neeg laus no mas nws txoj hnyuv me ntawd nws yeej txog li 20 mus rau 22 feet nyob hauv yus lub plab na. Mas txoj hnyuv me no nws tej hauj lwm tseem ceeb tshaj plaws na. Txhua tus neeg uas mob mob plab es noj mov tag tsis haus na, mas feem coob ntawd mas nws muaj teeb meem rau txoj hnyuv me no yom. Txoj hnyuv me no mas nws kuj zom zaub mov ib yam li lub plab nws npaj tej zaub mov nws zom zaub mov, txoj hnyuv me no nws kuj ua li ntawd thiab yom. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws mas nws nqus koj tej vitamin, koj tej khoom zoo nyob hauv tej zaub mov koj noj na, txoj hnyuv me no nqus tawm mus ua ntshav na yom. Nqus tawm tej vitamin tej khoom zoo zoo ntawd mus rau koj cov ntshav, koj cov hlab ntsha coj mus rau koj cov ntshav thoob plaws koj lub cev no ces nws thiaj yug tau koj lub cev, koj tej nqaij, koj tej siab tej ntsws tej ntawd yom. Nws mus nqa tej vitamin tej khoom zoo ntawd mus rau txhua txhua thoob plaws koj lub cev ntawd ces koj thiaj li muaj kev noj qab nyob zoo rau tej siab tej ntsws tej hlwb tej tej no. Mas thaum yus txoj hnyuv me no mas hauv ib yam li nej yeej tua qaib tua npua tej ntawd yom, mas tej thaum nej Hmoob ces peb yeej noj noj cov niag plab hnyuv ntawd yom, ces nej yeej pom hnyuv hais tias sab hauv zoo cas na. Mas peb tib neeg no mas peb txoj plab hnyuv hauv nws nyob sab hauv yuav qhov muag tsis pom tab sis nws tuab thiab nws muaj ib co zoo li lawv tias tej tug tej tug tes li no nyob rau hauv thoob plaws txoj hnyuv yom. Mas cov no mas thaum tej khoom vitamin tej los mas nws nqus yom, cov zoo li tes tes ntawd nqus lawv na. Nqus lawv mas lawv tawm mus rau koj cov hlab ntsha mas nws mam li taug hlab ntsha mus ua khoom zoo rau koj lub cev yom. Mas thaum peb muaj teeb meem mas yog txoj hnyuv no nws nyias nyias na yom, nws tsis tuab lawm, nws nyias nyias khoom phab nyaj, bacteria, khoom phab nyaj ntawm yus tej zaub mov qub es raug zom hauv na, nws tawm tau na, nws cov ntiv tes no nqus tau tawm yog hais tias koj txoj hnyuv ntawd nws nyias nyias thiab nws tsis zoo na yom. Nws muaj teeb meem ces nws nqus tau tej phab nyaj tawm ces koj noj tag koj pheej hnov koj lub plab kub thiab mob thiab ntsim thiab qaub thiab tej ntawd na. Mas yog txoj hnyuv no muaj teeb meem. Ces thaum dhau qhov no lawm no ces nws thau tej khoom tshwj xeeb ntawd tag ces nws tsuas tshuav cov khoom uas nws thau tsis tau nws siv tsis tau na yom. Ces ntawd ces lawv yuav mus ua quav yom. Ces nws thiaj li muab cov no mus rau txoj hnyuv loj, txoj hnyuv loj no mas nws thiaj li txuas rau txoj hnyuv me ntawd ces nws thaum mus txog ntawd nws ces nws tej hauj lwm ces yog thau cov dej tawm yom, nws nqus dej tawm kom txhob muaj dej ntau ntau nyob rau hauv yus cov khoom ntawd na. Ces thaum yus mus siv hoob nab ces nws thiaj li tawm na yom. Ok, nws tawm ces nej saib nws yeej tsis tshua muaj dej yom. Mas qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog ntawm txoj hnyuv me ntawd na. Cov uas noj zaub mov tag muaj muaj teeb meem rau lub plab mas nej yeej pom hais tias nws puv tsis tau thiab yom, nws loj rog nws puv tsis tau thiab rau qhov nws tej zaub mov khoom zoo vitamin zoo uas nws noj mus hauv txoj hnyuv me twb muaj teeb meem, txoj hnyuv me twb nqus tsis tau cov vitamin tawm zoo zoo a. Ces ua rau nws tsis tau vitamin txaus rau nws lub cev ces cov no nws puv tsis tau yooj yim na. Thiab vim nws thaum nws nyias nyias nws tsis zoo ces nws cov niag ntiv tes kuv hais ntawd yom, nws thau cov rub cov vitamin tawm los nws rub tau phab nyaj tawm nrog nws thiab na. Ces phab nyaj tawm mus rau yus lub cev ces yus thiaj li muaj mob yom. Yus lub cev no mas Vajtswv tsim kom zoo li qhov twg muaj phab nyaj nyob hauv yus tej hlab ntsha tej ntawd mas yus lub cev nws txawj tiv thaiv nws tus kheej yom, lawv tias immune system yom, mas nws txawj tiv thaiv mas nws txawj tso, nws txawj ua kom yus ua kub ua npaws ua no. Qhov ntawd yog nws txoj kev tiv thaiv nws tus kheej na yom, nws paub tias ub phab nyaj nyob los txog ze ntawm peb lawm thiab los rau lub cev no ces yuav tsis muaj kev kub ntxhov ces yus lub cev nws txawj ua kub thiab li ntawd mus ntaus thiab mus tua thiab mus kho, mus ntes kom tau zoo li tias qhov phab nyaj ntawd yom, es muab lawv rhuav tshem na, muab lawv thauj tawm yus lub cev no ces yus thiaj li tsis mob tej ntawd yom. Ces lub cev no mas Vajtswv tsim kom nws paub tiv thaiv nws tus kheej os. Ces thaum phab nyaj raug nqus tawm mus rau koj tej hlab ntsha tej ntawd ces koj lub cev nws thiaj li ua kub li ntawd ces koj hnov koj noj tag plab kub plab mob thiab tej ntawd na yom, kub thiab ntsim thiab mob thiab. Mas yog vim tej teeb meem li no. Ces qhov uas kuv yuav qhia nej noj li no no ces yuav mus kho txoj hnyuv me ntawd na yom. Txoj hnyuv me no mas qhov tseem ceeb kawg nkaus os. Qhov es mob li kuv hais lawv hu tias leaky gut. Leaky gut no ces hais tias yus tej plab hnyuv ntawd nws nyias nyias ces nws nqus tau khwb hnyiab tawm na yom. Mas cov nws muaj qhov plab hnyuv teeb meem es kuv hais leaky gut no mas nws muaj ob peb hom es nws mob li no yom. Ib co mas nws tsis mob tag nrho tiam sis ib co mas nws muaj tag nrho yom. Cov uas muaj plab hnyuv, muaj teeb meem rau plab hnyuv no ces nws noj tag nws tsau tsau yom, nws muaj muaj cua nyob hauv plab na, tias bloating and gas, thiab nws noj pheej nkaus plab zom nkaus pheej muaj muaj teeb meem zom tsis tau zaub mov zoo tej ntawd yom. Nws kuj tej thaum nws kuj siv hoob nab nyuaj nyuaj thiab tej thaum nws siv hoob nab yooj yim dhau lawm thiab yom, diarrhea or constipation. Nws kuj mob mob plab yom, mob plab thiab pheej hnov mob mob mus rau ze ze ntawm plab hnyuv ntawd. Nws vitamin tej ntawd rub tsis tau los rau nws lub cev tej ntawd txaus na, ces nws noj ntau thiab noj zoo mus cas los nws tsis muaj vitamin txaus na yom, rau nws lub cev. Nws kuj ua teeb meem rau plab li ntawd thiab plab hnyuv li ntawd ces nws kuj ua tshwm rau yus tej skin tej tawv nqaij os yom, mas cov muaj muaj pob kab ntxau los muaj muaj pob yog tes kib kaj thiab tej ntawd, eczema thiab skin problem tej ntawd na yom. Ces yog nej yog cov nej tawv nqaij muaj muaj pob thiab muaj teeb meem es ua li cas los kho tsis tau, muab tshuaj pleev los tsis zoo, ces ib qho ces nej yuav tsum saib rau qhov plab hnyuv ntawd yom, mus kho qhov ntawd ces kho tau nej cov tawv nqaij es teeb meem rau ntawm nej tawv nqaij. Thiab ib co mas nws muaj teeb meem rau plab hnyuv ces nws kuj sab sab qaug qaug zog, nws kuj tsis nco qab ua qab, tsis nco qab tej ub tej no tej ntawd yom, brain fog, fatigue, fatigue no mas kom qaug qaug zog tsis muaj zog yom. Ok, thiab nws kuj mob mus rau qhov thaum yus lub cev kub ces nws mob rau yus tej poj, lawv cas poj qeb txha, like your joints, your joints tej ntiv tes no yom, tej taw thiab ntiv tes no nws mob mob na, rau qhov thaum nws ua kub kub li ntawd ces nws mus mob rau cov pob qej txha no ntau yom. Thiab cov neeg muaj teeb meem li no ces lawv kuj muaj muaj allergy, noj yam twg los phiv os yom. Tej yam khoom es lawv ib txwm noj los noj noj ib chim ces cia li phiv ces cia li tsis haum tej zaub mov ntawd los yeej muaj thiab yom. Ces qhia li no rau qhov no es kuv ho qhia ntxiv mus txog cov khoom noj khoom haus thiab yuav ua li cas nej noj thiaj li pab nej, ok.